Jamaica, yo. So recently wi see one piece inna Jamaican Star about Suspence trying out Christianity fi 2 years. Den seh she a step back inna di dancehall. No, mi nah go laugh off har, mi nah go mek no bad comment or nothing. But mi a tell yuh seh there's reasons why people step out back inna di system and come outta church. Or dabble inna di church and inna di system. Because dem waan deh close to dem creator. But still, there is nothing inside a Christianity fi explain anything fi mek people see dem life. It's just more darkness. And di thing is, it is no different from di life of outside. All people do is just mek di decision fi follow other blind people weh nuh know nothing same as dem, but pretend seh dem do. Now, mi a go explain dis Christianity, religion, Holy Ghost and speaking in tongues. Mi a go explain, cause, not because yuh black, yuh should remain stupid and dumb under Freemason, who control Jamaicans from 1742. These people are the hands of the devils. And dem get used fi set things inna laws pon dis earth through di devil fi bring mankind to dem judgment. Yuh think wi free? No, wi nuh free. Yuh just feel seh yuh free. And mi seh mi nah go laugh, mi nah go laugh. Why? Because di bare minimum of feeling a connection to your creator doesn't even exist inna Christianity. And there's little or no understanding of what Christianity is. Di pastor dem chat a lot, di preacher dem chat a lot, and dem try fi convince yuh based on weh demself get taught by di head of these denominations weh under di Catholic rule and di Queen. Still, none a dem can explain who God is and why yuh shoulda nuh worship him or shoulda nuh worship a image weh dem give yuh. A whole heap a people who go a church and pretend seh dem understand di procession weh a gwaan, but still blank as to what dem supposed to a do. And almost nothing can be explained. And if yuh ask a question, suddenly yuh become blasphemous and a try dip inna God business. So di whole thing is just a blind party weh a invite more people fi come mix wid demons. So mi haffi give it up to yuh, Lady Saw. Yuh a hold strong. Maybe yuh, a true yuh go inna it di two time. Yuh see seh nothing ain't in deh, but still yuh nuh want people a seh things bout yuh now. So mi see seh yuh a hold on pon it. But mek mi tell yuh dis, lady, yuh need fi go seek some knowledge and find out what di reality is. Cause yuh nah go, which part people a go end up, it nah go nice. So it best if yuh leggo and go do some research, yuh hear? Yuh soon realize seh yuh did a hold on pon nothing. Vegas, something strange bout Vegas. Very strange bout Vegas. It's not that him weak, but mi a wonder bout yuh, bredda. Now, it best if dis lady did stay inna dancehall. Why? Because if she nah do nothing else other than a worship di Antichrist and a try mislead people and a draw people fi go help her worship di Antichrist, weh she nuh have no sense bout. Yuh seh yuh a Christian, right? Yuh just drop inna Christianity, and den yuh seh yuh a evangelist, den yuh seh yuh a minister. And how yuh raise inna ranks so fast? Mi doubt yuh know weh yuh seh yuh be. Mi nah diss yuh still, but mi doubt yuh know weh yuh seh yuh be. Stop mek unu emotions control unu and go seek knowledge. Now, religion. Religion is a tool created by man under the guidance of the devil, the main devil, to control every race on earth. So it's a haystack, but in it, there's an eagle. Not a part a religion, but a way a life fi every human beings weh live pon dis planet under dem creator. It is also a simple guide fi every race end up inna one spot and a worship di Antichrist. Now, who is God? God is the translation of the word Baal. As we that's ancient Hebrew, whom pagans have been worshipping since humanity spread on earth. It's a major idol inspired by the devil for worship amongst many others, using the attributes of the creator to see more than what it is, a pagan idol. In Isaiah chapter 65 verse 11, it tell you clearly, the creator point out clearly that this God is a idol called Baal that is being worshipped along with another one called many. Most a di Bible dem have a different word, or it completely wipe out. Yuh can thank di Freemason dem fi dat. And unu fi know seh unu real Bible deh inna di Vatican. Weh unu suppose have inna di Vatican and it nuh name di Bible. No, but mi woulda waan see unu go touch it. Now, thank di Freemason dem fi every foolishness weh unu have inna society weh lead to fi worshipping fi dem demons instead a yuh creator. Now, dem think dem know what best fi humanity and dem hide di truth from yuh and give yuh shit inna religion. 10% truth mixed with 90% falsehood. Jehovah, Yahweh, Emmanuel, King of Kings, Adonai, all a dem words yah, all a dem ting yah descriptive words, not direct association to di creator, but away from di creator. Yuh creator wouldn't create religion when he's one being who tell yuh seh nobody nuh have di right fi be worship except him. So how is it that religion, yuh have different religion filled with one bag a idol and images? Unu think, people. Now, di Freemason dem know weh yuh a do. Yuh just don't know weh yuh a do. And yuh think it's nothing great, but yuh are helping dem worship di devils who give dem more knowledge fi destroy yuh, then finally destroy demself. Then we have major judgment, and it's so close. Go read and stop being a dumb black person. Now, who is Jesus? There is a prophet created similar to Adam. His name is Isa, and he's the son of Mary. What he was to be was already thought of by the Creator and sent with the Jibril, that is the main angel weh carry out all a di task dem when it concern di prophet dem. And him bring it to Mary. a word, just be, di word be to Mary. And who di prophet was. And Mary, she a one righteous woman inna fi har time. And people supposed to know dat. Unu need fi go do some research. She nuh worship nobody except di one creator weh originate existence. She never worship Jesus weh born out har or any other pagan idol or gods weh round har. Unu need fi find out unu life. Now, fi har reply is, when Jibril come to har is, how she fi have a pickney when no man nuh touch har? Jibril seh it easy fi di creator who created we and originated existence, cause we never ever nothing or nothing, nobody never either mention we. And then we get created. So we were nothing at one point. Now, dat likkle pickney deh, Isa, him talk to di Jews dem from him just a few hours old. And dem nuh tell yuh dis. And dat dis prophet told everyone to worship di creator who was one without partner or associate. Who he worship, and him never tell anybody fi worship him. Him only tell dem fi obey di commands dem as they were from di creator. Those who control di people, dem hate dat. No, because dem have di people dem under paganism. So dem plot fi kill him. Di creator tek him up from di earth when him a 33 years old, and Judas get kill inna him place. Unu do some research, people. A whole heap a ting unu a follow weh nuh right. Now, di whole birth and death of Jesus, di pagan god, is astrological worship of di Antichrist, di sun god, di high-ranking Satan of all Satans in human form, a creation weh come from di jinns dem. These creation mek from smokeless flame, or dem mek from scorching fire, dem have some air and water attributes. Dis is why yuh cyaan see dem. Unu need fi go do some research. Now, dem have freedom of choice before we get created, and dem fail. Dem a nuh angel. Angel nah no freedom of choice. Dem nuh choose weh dem waan do. Dem do weh di creator tell dem fi do. A Christian a keep on a trick people, a mek people think angel a devil and devil a angel. Unu stop dem ting deh. Anything weh unu know as duppy, Satan, demon, devil, alien, all a dem ting a go back to dem creation year. Now, do some research. Di system like when yuh dumb and stupid and nuh know nothing. They who control it wills you to know what they want you to know about their demons and their way of life. Most people seh dem get dream by angel or some dead relatives or something. A just di devils dem here a trick yuh and a mislead yuh. Christianity is a tool of religion for devil worship, and it seem innocent. This is where speaking in tongues come from. From di devils dem, not di creator, because how yuh gonna say things yuh don't understand? Is di creator stupid or confused? And why would you be trashing yuhself and behave possessed and lick everyone near and far, no control over yuhself, and a bawl like fire hell touch yuh? Yuh or somebody a beat yuh, yuh skirt over yuh head and yuh body parts a show, saying yuh filled with Holy Ghost. There's no such thing. But there are devils who fill you, and those who look on are scared, yet hoping they might get filled and do everything others do, but they can never achieve that state because it's a gimmick. You have those selected to make you feel like you are lacking. This keeps you trying after something you are better off without. And the angel Jibril is the only Holy Spirit or Holy Soul, and has that title because he deals with most of the jobs dem regarding the prophet. And we're not talking about these fake people who are self-proclaimed prophets of demons and deception. We are talking about prophets like Adam, Noah, Abraham, Moses, Muhammad, Isa. These people are prophets whom we can never be like, but must fight to emulate. These are those who this Holy Spirit assist and bring guidance for mankind to. Not use you fi possess, use fi possess people and make dem act like dem mentally unstable and possessed. Again, knowledge exists. We don't care to know, so it remains hidden. If you need more explanation, then just leave what you want explained in the comments and we'll get it up. Jamaica, yo, unu know we.